بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Súrate Yunusor 79 nombor ayat. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala agor sófhar mazé, agor fisthár mazé Allaye formaiye, añára foriyar aiccí. Allaye hoódde, ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا. Allaye hoódde, fítin aññí híyar baade Musa adde Harunore Feraun adde Feraunor sordar ókkolor torof añár ayat loiyaré di feçáiyi. Tóile Feraun adde Feraunor sordar ókkole ki goijjé? فاستكبروا, tará istikbar goijjé. Allar ayatore dam no de. وكانوا قوما مجرمين. Tóile koum iín ki accíl? Mujrim koum accíl. Zettót mazé Allaye hoódde, فلما جاءهم الحق من عندنا. Zettót mazé añár torfóttun hók loiyaré aiccé, قالوا, tará ki juab diyé? Feraun adde Feraunor sordar ókkole, إن هذا لسحر مبين. Hoóde ibá iín kessú no, ekmatro iín óiye de kúla jadu. Musaye hoódde ki, قال موسى, Musaye ki hoór, أتقولون للحق لما جاءكم. Tuáñrar hañsé zettót mazé hók yián aiccé, e hók yiánor mutallek tuáñra e hotá hoódde, أسحر هذا, ki yián sehér, ki yián jadu? ولا يفلح الساحرون. Zodi jadu ódde óile jadu. Allaye hoódde jadu hoódde híba. Jadu honó hálotor mazé kamiyab no óibo. Musaye ki hoói diyé? Tuáñrar hañsé ze ekkán hók aiccé, hók loiyaré aiccí. E hók yiánor mutallek tuáñra yiánore sehér hoódde, jadu hoódde. Tóile jadu hoódde híin, jadugor ókkol honó hálotor mazé ki no óibo? ولا يفلح الساحرون. Jadugor ókkol honó hálotor mazé kamiyab no óibo. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا. Ehón koume Feraun adde Feraunor sordar ókkole hoódde ki, tui añárar hañsé, tuáñra añárar hañsé e hotálla aiccó de, añárar bafdadare ziínor mazé faiyí, híinottú rukíbolla aiccó de. وتكون لكما الكبرياء في الأرض, ar tuáñra zominor mazé dhoóñr bonibolla aiccó de. وما نحن لكما بمؤمنين. Añára tuáñra duní zonor uore honó hálotor mazé añára iman no ainnúm. Tóile báiyain ókkol, bafdadar lóti ze uggúa dórmo soliyaré aiyér, dórmo híbare añára bafdadar lóti ze dórmor mazé faiyí, e dórmo híba. Tóile Feraun adde Feraunor koume yó ki hoódde? Hotá hían hoódde. Musaye loi aiccé de íba ki? Allar ayat, Allar torfóttu risala, siñçí. Tóile itará ki hoór? Añárar bafdada. Tóile añára yó ekkána gorí ehón báfi sai na. Añárar bafdadare zendilla uggúa dórmor mazé faiyí, dinor mazé faiyí, e din híba. Ar edda hottú ehón boyan gorá zadde híba óilde Allar ayat, Kuran, Allar risala, Rosule zibá risala loiyaré aiccé Kuran híba. Ó báiyain ókkol, añára hé Kuran, Kuran híba zettót mazé boyan gorá za, hóde manúic ibá ki? Manúic ibá fool. Manúic ibá fool. Hotá ziín nobi ókkolóre hoóa giyé, iín ódode hotá híin hoóa zar. Ó báiyain, kessú báfa sinta goró. Añára Allaye zibá rosúl di feçáiye, resála loi di feçáiye, e resála híba boyan gorídde, ó báiyain. Allar ayat boyan gorídde. Hétolla onorá Allar hotá iínor uore gour fikír goró, báfa sinta goró. Yar baade ehón وقال فرعون, Feraune hoódde ki, "ائتوني بكل ساحر عليم", añár hañsé hár zanoiya jadugor ókkolóre ano. Zettót mazé Musaye ze Allar ayat loiyaré aiccé, ayat híinoré ki kerar diyé? Hóde iín jadu, kessú noó, iín hodún jadu. Zettót mazé jadu hoiyé, ehón jadu loiyaré mukabela gorá forer. Feraune hoódde ki, hár zanoiya jadugor ókkolóre añálla ano. فلما جاء السحرة, zettót mazé jadugor ókkol aiccé, قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Ehón Musaye jadugor ókkolóre hoódde ki, tuáñra ki dháliba dhálo. فلما ألقوا, zettót mazé jadugor ókkole dháille, قال موسى ما جئتم به السحر. Musaye hoódde ki, tuáñra ziín ainnó, iín to hodún jadu. إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala ankorib iínoré batel gorí felaibó, jadu iínoré. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Allah subhanahu wa ta'ala fosad goróiya ókkolór amoloré honó hálotor mazé thík nogoré, durust nogoré, híinoré eslah nogoré. Ó báiyain, fosad hoódde Allar ayat baade, Allar ayat baade zedúkkun asé zominor mazé, zominottún manúic ókkolé ziínoré banawthi gorí lor, banai lor, itaráiyo ale Feraune ziín banawthi jadugor ókkol ainné, iínoré fosad hoódde, ó báiyain. Tóile ehón añára sinta gorí saái na. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar cúruttún Allaye formaiye, وإذا قيل لهم, zettót mazé taráre hoóa za, hon manúic, zitará muké iman ainné buli hoór, tará hoódde ki, ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Allar uore iman ainné, yome akérotor uore, akérotor dinor uore iman ainné. Allaye hoódde iín mumen noó, muké hoódde iín mumen noó. Kiyólla? يخادعون الله والذين آمنوا. Itará Allah adde mumen ókkolóre dúka der. وما يخدعون, itará dúka honíkkoré noder. إلا أنفسهم وما يشعرون. Itará nizor nofsór uore nize dúka dedde, itará hoóiyo nofaré. Tóile kiyólla? Allaye hoódde, في قلوبهم مرض. Ítarar kolobor mazé biyaram tágiyé goi. Nefakor biyaram, círikor biyaram, kufirir biyaram, ítarar bútore biyaram tágiyé goi. Tará zettót mazé Allar ayat, Kuran ibá loiyaré nizor kolobor eslah nogorér, Allaye hoódde, فزادهم الله مرضا. Hítararé Allaye hítarar biyaram, nefak adde círikor biyaramoré aró ziyada gorí dibo. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Ítarallá bicí dukkór azab, tará ze eggúa Allar kitaboré, resálaré misá banai diyé, kitab ibáre. Tará ze eggúa misá hotá hoór, iman ainné buli hoói. Ehón Allaye hoódde ki, وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض. Zettót mazé manúic iínoré hoóa za, ó manúic ókkol, tuáñra zominor mazé fosad nogoijjó, Allar ayat baade oinno hodún cis loi tuáñra zominor mazé fosad nogoijjó. Itará ki hoó? قالوا إنما نحن مصلحون. Itará aiyaré ki hoór? Hóde añára hóde eslah gorídde zominor mazé. Zominor mazé eslah gorídde. Allaye hoódde, ألا إنهم, Allaye hoódde, hóbordar, fúni rakó, إنهم هم المفسدون, hítara óiye dé mufsidun. Tará fosad gorédde. ولكن لا يشعرون, tará hoói nofaré. Ó báiyain, Allaye Suratul Arafor uggúa ayator mazé hoódde ki, ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Tuáñra zominor mazé fosad nogoijjó, eslah ónor baade. Allaye Allar resala Kuran ibá diyaré zominor eslah gorí felaiyé. Zominor eslah Kuran ibá Allar resalot. Tóile tuáñra Allar resalot ibá baade tuáñra ar hodún cis loiyaré tuáñra fosad nogoijjó. إنه لا يحب المفسدين. Allaye fosad goróiya ókkolóre honó hálotor mazé fosón nogoré. Tóile báiyain, añára ki buzí faijjí dé? Yáni Kuran Allaye zibá resala di feçáiye, Kuran ibáya. Tóile Kuran ibá baade zedúkkun dinor namor uore zedúkkun aibó, Din buli hoi, Allaye hoiyé buli hoi, hoibó, halake Allaye no hoó, Rosule hoiyé buli hoi, hoibó, halake Rosule no hoó, Rosule ki hoiyé dé? Rosule ki hoódde? وأوحي إلي هذا القرآن, mor torof Qurán ibá nazel gorá giyé diya. Tóile báiyain, yáni Qurán ibár elawa ziín asé, iín ki? Fasad. Te yíayo ehón, yíayo Allaye Musaye ki hoór? إن الله سيبطله. Hámaha Allaye ankorib batel gorí felaibó. E jadu, tuáñra ze jadu ókkol loi aiccó, jadu iínoré Allaye batel gorí felaibó. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala fasad goróiya ókkolor amoloré eslah nogoré, durust nogoré, thík nogoré. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Allaye nizor kalima, kalimar sáñte nizor hókore, nizor kalima loiyaré sabit goríbo. ولو كره المجرمون, zodiyo mujrim ókkole yíanoré kerahat buzedde óileyo, nafosón goredde óileyo. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم. Allaye ehón hoódde ki, فما آمن لموسى, Musar uore iman no ane, إلا ذرية من قومه, illa híbar koumor kessú zurriyar bútottún kessú maincé iman ainné, iman ziíne no ane kiyólla, على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم. Feraun adde Feraunor sordar ókkole hítara fitnar mazé dhalibó dé, fitnar mazé felaibó dé, yíanor hóuf loi, yíanor dhore. Tóile akser maincé ki no ane, iman no ane. وإن فرعون لعال في الأرض. Hámaha e Feraun ite óilde zominor mazé bicí sorkoci naformani goróiya. وإنه لمن المسرفين. Ar ite musrifinor bútottún. Musrifin mani Allar ayatoré kufuri goróiyar bútottún. وقال موسى يا قوم، وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مؤمنين. Ehón Musaye hoódde ki, ó mor koum ókkol, tuáñra zodi Allar uore iman ainnó de óile, tóile فعليه توكلوا, tuáñra Allar uore ki goró, tawakkul goró, إن كنتم مسلمين. Tuáñra zodi Allar resalotor uore tuáñra ki goijjó de óile, muslim boinno de óile, esteslam, surrender óiyo de óile. فقالوا, ehón koume ki hoór? فقالوا على الله توكلنا. Koume yó hoódde ki, añára Allar uore tawakkul goijjí. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. Ya Allah, añárare tui zalem koumor lá buliyare fitna banai no dis. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah, e kafer koumottún tui añárare tuáñr torfottún rahám goríyare añárare kafer koumottún nejat do, basai lo. Tóile zettót mazé Musar koume Allar hañsé dua goijjé, Musaye Allar hañsé dua goijjé. Tóile وأوحينا إلى موسى, ehón Allaye hoódde ki, aññí Musa adde, وأخيه, Musa adde Musar báiyor torof aññí wohí goijjí. أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا. Tuáñrar koumolla tuáñra ki goró? Gór ókkolore ki goró? Gór ókkolore, gór ókkol bañdó tuáñrar koumolla. واجعلوا بيوتكم قبلة. E ze gór ókkol banaibá, gór híinore tuáñra ki goró? Kibla bano. وأقيموا الصلاة. Salat kaim goró. Tóile salat Musar koume yó ki goijjé? Salat kaim goijjé. وأقيموا الصلاة. Salat kaim goró. وبشر المؤمنين. Ar mumin ókkolore ki goró? Bacárot do. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Ehón Musaye Allar hañsé foriyad gorér, Allar hañsé, Allattún mager, Allar hañsé foriyad gorér, ki hoór? Musaye hoódde ki, ya Allah, ó añár faloiya, إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Hámaha tuñí Feraun adde Feraunor sordar ókkolore duniyair mal adde zinotore duniyair háyator mazé tuñí diyó. ربنا ليضلوا عن سبيلك. Ya Allah, e Feraun adde Feraunor sordar ókkole e mal doulot zinot iín loi tuáñr rastattún manúic ókkolore rukér. ربنا اطمس على أموالهم. Ya Allah, tuñí hítarar mal ókkolore mithái di félo. واشدد على قلوبهم. Ar hítarar kolobore de asé sokto gorí do. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Yahá tok ke ítara azabe alimore deká foijjonto iman aní nofaré fán. Héndilla goríyaré ítarar kolobore de asé ki goró? Sokto gorí do, doro gorí do. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala juab der, Allaye hoódde, قد أجيبت دعوتكما. Tuáñra diní zonor duare kobul gorá giyé, Musa adde Harun, tuáñra diní zonor duare kobul gorá giyé, فاستقيما, tuáñra estekamot tágo, ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Ar omancór sobilor etteba nogoijjó, ziíne elóm noraké, nozane, e manúic híinor rastar etteba nogoijjó. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Allaye hoódde aññí Boni Israilore doriya far gorái diyí, فأتبعهم فرعون. Allaye ehón hoódde ki, aññí Boni Israilore doriyare far gorái diyí. فأتبعهم فرعون. Zettót mazé Feraune ki goijjé, Feraun adde, وجنودهما بغيا وعدوا, zettót mazé Feraun adde Feraunor lockor ókkole Musa adde Musar koumor de asé fisali loiyé. Hátta ducmoni adde adawoti goríyaré tará Musa adde Musar koumor de asé fisali loiyé, Feraun adde Feraunor sordar ókkole. حتى إذا أدركه الغرق. Yahá tok ke dhufare faiyé, yáni yahá tok ke fanir mazé dhuippé, zettót mazé dhufi zargói, hé woktót mazé Feraune hoódde ki, قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Héttót mazé, zettót mazé dhufér, Allar azabore deikké, Feraune hoódde ki, قال آمنت, aññí iman loi ainní, أنه لا إله إلا الذي, Allah íba bade ar honó ilah nái, إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل, illa aññí ó Allar uore iman ainní, ze Allar uore Boni Israil ókkole iman ainné, aññí yó hé Allar uore iman ainní, وأنا من المسلمين, aññí yó muslimor bútottún. الآن, Allaye hoódde tui ehón iman ainnódde. Allar azab dekí baade iman ainnódde. وقد عصيت قبل, yar agottú tui naformani goijjíli. وكنت من المفسدين, tui fosad goróyar bútottún. Tui mufsidin ókkolor bútottún. Ó báiyain, Allar azab dekí baade zodi iman aníle, hé iman aná híane honó faida nái. Allaye iman híanoré kobul nogoríbo honó halotor mazé. Hé hotálla azab dekíbar age iman liyano. Allaye ki hoór, فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Allaye hoódde ki aijja tor jisim yíanoré aññí nejat diyum. Yáni jisim fosiyáre ze ekkán hálak ói zaibogói, hálak ónottún aññí híanoré nejat diyum. Jisimoré de asé salamot rakíyum. لتكون لمن خلفك آية. Taáke tolla de asé, tor fisóttu ze hodún manúic ókkol aibóu kiyamot foijjonto, e manúic iínolla bóliyaré ekkán ayat bone fán. وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Hámaká manúic ókkolor bútottún bicá bicí manúic ókkol Allaye hoódde añár ayatottún gafel. Hé hotálla toré loi, ó Ferainna, toré tor jisimoré aññí nejat diyum, basai loi félaiyum, tor jisim yíanoré hálak óito nodiyum, taáke tor jisim yíanoré, toré fisóttu aibóu de manúic ókkololla ayat banaiyaré cúri diyum. Tóile báiyain, e Feraun ibá aijja foijjonto añárar sámne, aijja foijjonto mulke Misiror mazé aijja foijjonto ki asé? Hítar jisim salamotor sáñte asé. Híyar baujud yó manúic ókkole iman nuanér. Allaye hoódde, وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Becá bicí manúic ókkol añár ayatottún gafel. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات. Allaye hoódde, yekinan aññí Boni Israil ókkoloré becá bicí bála bála thíkana ókkol diyí, ar hítararé bála bála rizík ókkol, pakiza rizík ókkol aññí hítararé diyí. فما اختلفوا, tará ektelaf goijjé, حتى جاءهم الحق, yahá tok ke tarár hañsé, حتى جاءهم العلم, yahá tok ke tarár hañsé elóm aiccé. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Hámaká tuáñr Robe itarár dormiyanor mazé kiyamotor din tará faisala gorí dibou, ó cisor mazé ziínor mazé tará ektelaf goijjíl. Ektelaf goríyaré Allar resalotor uore iman nuané. Allaye ehón nobiré hétab goríyaré hoódde ki, فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك. Ó báiyain ókkol, Allaye Rosuloré ki hoór? Onorá kessú báfa sinta goró. Allaye Rosuloré hoódde ki, فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك. Ai Rosul, tuáñr torof zibá aññí kitab nazel goijjí, e kitab Qurán ibár mazé zodi tuñí cók goródde óile, فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك, tuñí sual goró, ó manúic ókkolóttun, ze manúic ókkol tuáñr agottún kitaboré foijjé, kitaboré foijjé mani Tourat, Zobur, Injil, Allar resala ókkoloré foijjé, Allar kitab ókkol ziín asmani kitab asé, iínoré foijjé, hítarattú tuñí fusár goró, sual goró, لقد جاءك الحق من ربك, yakinan tuáñr Robor torfóttun tuáñr hañsé hók aiccé, فلا تكونن من الممترين. Hók, e Qurán ibá, ya Qurán ibá hók, tuáñr Robor torfóttun Qurán ibá hók aigiyé goi, tuñí hók ibár mazé ki nogoijjó, cók goró, yár bútottu noboinno. فلا تكونن من الممترين. Tuñí cók goró, yár bútottun honó hálotor mazé cók goró, yár bútottu noboinno. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله. Ar tuñí ó maincór bútottu noóiyo, ze manúic ókkolé Allar ayatoré misá banai der, hé manúic ókkolór bútottu noóiyo. فتكون من الخاسرين. Zodi héndilla ódde óile, Allar ayatoré ze manúic ókkolé misá banai der, hítarar bútottu tuñí ódde óile, héttor mazé tuñí فتكون من الخاسرين, tuñí sobse beci hósara, nuksan uthóiyar bútottu boni zaiba goi. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. Yakinan ó manúic, ze manúic ókkolór uore, ó manúic ókkolór uore de asé, tuáñr Robor kalima sabet ói giyé goi, ze manúic ókkolé لا يؤمنون, honó hálotor mazé iman nuaníbou. إن الذين حقت عليهم, yakinan ze manúic ókkolór uore ki ói giyé goi, sabet ói giyé goi, كلمة ربك, tuáñr Robor azabor kalima. Allaye hoódde, لا يؤمنون, manúic híine honó hálotor mazé iman nuaníbou. Allar kitab ibár sáñte iman aní nofaribóu ar. ولو جاءتهم كل آية, zodi manúic híinor hañsé ayat zodi beggún aiyé dé óileyo, manúic híine iman aní nofaribóu. حتى يروا العذاب الأليم. Yahá tok ke hítara azabe alimoré deká foijjonto hítara iman aní nofaribóu honó hálotor mazé. Ó báiyain, hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala ze uggúa resala añárar hañsé, ó báiyain, Allar rosule, nobiye ze uggúa resala loi aiccé Kuran, e resala ibá añárar hañsé asé, añárar góre góre asé, ó báiyain, añárar mosajid ókkolor mazé asé. Añára Kuran híbattún gafel boniyaré zindigi gorír. Bafor dinna hodún dórmo, banauthi dórmo, ze dórmo loiyaré así, iínor uore añára soli zairgói. Ó báiyain, aijja tóile Boni Israilor uore ze uggúa azab soillé, hé azab híba ehón añárar uore soler. Kiyá? Ó báiyain, añáráre Allaye ekkán dec dil, Allaye añáráre uggúa kitab dil, din dil. E kitab ibá, zibáre añára kéyanot goijjí, zibáre añára nizor koumor hañsé Kuran ibá añára bolak nogorí, boyan nogorí, ar tokde nizor koumor hañsé foóñsaiyum, Mok koumor hañsé nofoóñsai, Hindu ókkolor hañsé nofoóñsai, Allaye to Kuran ibá jami manúic ókkolólla di feçáiye dé. Ya ayyuhan nas, Allaye dhak maredde, ya ayyuhan nas, ó manúic ókkol, ó manúic ókkol, ó báiyain, Allaye ze uggúa dhak marer, ibá duniyair mazé zeto kisimor manúic, Mok, Hindu, héndilla Buddhist, héndilla de asé Cakma, héndilla de asé Yohudi, Nasara, oin fuza goróiya, zeto kisimor manúic ókkol asé Boni Adamor bútore, hár manúic ókkolore Allaye dhak dedde, ya ayyuhan nas, ó manúic ókkol, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, tuáñrar Robor torfóttu tuáñrar hañsé waaz aigiyé goi, waazor kitab, nosíhotor kitab tuáñrar hañsé aigiyé goi. Wa shifa'un lima fis sudur, ar kitab híbaye, e Kuran ibáye, tuáñrar sínar mazé ze nefakor biyaram asé, ze cirikor biyaram asé, kufirir biyaram asé, cómosto biyaram iínoré ki goríbo de? Cefa goríbo de, saf goríbo de, e Kuran ibáye goríbo de báiyain. Wa hudan wa rahma, e Kuran ibá hedayot adde rahmot. Ó báiyain, Kuran ibá hedayot adde rahmot. Halla? Lil mu'minin. Ze manúic ókkole e Kuran ibár uore iman ane, hítaralla hedayot bonibo de, hítaralla rahmot bonibo de. Kiyólla? Ó báiyain, aró Allaye hoódde ki, inna hadhal Qur'ana yahdi. E Kuran ibáye ki goríbo de? Hedayot goríbo de. Inna hadhal Qur'ana yahdi, tóile duniyair mazé eén honó uggúa kitab nái zibáye hedayot goré, illa Kuran ibá. Allaye hoódde, inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kuran ibáye hedayot goríbo de endilla ekkán rasta, ziyán bicí mozbut torin ekkán rastar torof hedayot goríbo. Wa yubashshiral mu'minin, ar mumin ókkolore bocharot dibo. Kuran ibáye dedde báiyain. Aijja añára héen uggúa Kuran añárar átor mazé tákiyaré, e Kuran ibár boyan nái, e Kuran ibár honó buzábuzi nái. Ó báiyain, Kuran híbaré lofzó farar mazé rakí diyé. Ó báiyain, kessú bafa sinta goró. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobore eslah gorí loi, yar baade Allar ayat iín koumor hañsé bolak goríbolla Allaye toufik douk, taaki koume yó Allar rozamondi hásil gorí fare fán. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Allar hotá iín buzíyaré nizor kolobor eslah goríbolla Allaye toufik douk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.